Эфирге сагаһыр информационный берио юрготун боксууган алтаардын көрөгүч студияга Евгений Тойтанап үлөлибин. Дура болуруң. Илдархан Республика барбытылстыва тыгаролог кылгас кемге 5 көлге таксыбы ток бар хорум нюсуматын агылдарыгар уанна эмсегалявит лохторгторга саңа же туталдаргар сордактата. Бутуынан кене инстаграм аккаунугар суруйда. Кине бүгүнүк сала быхымайги министерстебетин сака херинеге салатын салаячы Павел Гарины кытта горны луғын 5 көлігер үлелер, кинелері кытта бертілетінен Кантымансиске автономный округ авиалы сахранатын байыстара көтін тейділер. Байыстар оту боқсуға күйіс көме болуқтыра. Онтон білеген 5 көлігер күйісті ақтығылақ. Бүгін күйстақтыл түйен горны луғын 5 көлігер үйәнен күйдепчілінер күтістар төлен минерализованы балағанын өңелен, о юрттан чугас тұтулары салавыта. Оту мұллары бары күйіз барағылдан 200 сүйбе 5 жеғы оту чуға хаппатылар, білген манна 200 ағуынтан тақса кейі бағару тары сырылағар, икенне сүйбе 100 техниканы үлелетелдер. Итини тенге илдархан жахалынан бөхөлекке миягыз бөртөлүө тиен ууну үөхеттен кутар санатан эттекка аспыт күн оюр бахара 5 көлге чугахабытынан олохтоок нехелинени тутатына түргенник көхөр бүттере. Жокускай корат жахалтата горны лугуга рэби уон техниканы ытта агыз уу бахармасынаны уонна 2 автобуху. Ону таханан республикатагы соолста быхарытынан 5 автобуху ытыктыра. Бутуһунан жокускайдагы ыксаллаак быхыгамайгега управление халаячыта Виталий Бобинов ихитнерде. Манастырга 5 көлге бырастар жуурстыбалыылар улуус кылабынай бырахын солбуячы Жанна Андреева ихитнер битинен нехилекке бирсер кушер пуна бар. Онно бырастар уонна медицинске сестрелер үлелилер. Онустарга аспыт күн улуус кинемит балыгатын быраха уонна медбырата келен эмме түбүгүрелер чугас кемге өстө бир биригадени күйтелер. Ток бар докумону уонна медицинске техниканы ыллы ытар күөрелак нехилегер таспыттар дробыйларынан катчыттак жону агамсаастаактыры уонна оголору эвакуация. Улускин немит балыгатыгар уаккем сагалабит атын нехилек эркихитнем тиллер кини сайылыгын бахартан быхы саты сылджан этин синин 35 бырганын уакка сеппит. Мантаханан 5 көлге 2 кихи дабылынята тақсан быраска көрдірміттер. Ағуынараттан уйха састақ үсулықтоғу эрде кин балыгат терапия халатыгар киллер биттер. Онтан ықсаллақ түгенге горны лоқтоқтырғар көмен оғылар, жокускайттан 300-тен тақса 30-яр таңасқан плегін хомуллар оронлару ұйттылар. Көмені терген ұйтар тұхынан бұра бұтылсты бірсіздәтелі Андрей Тарасенко салайны ұйпыт мұнияғар бұғарылы бұта. Сарантан эттекка бүгін күніс от уэхэнэн тарғанан тыға тыгар бар сүйлбе жиятын қахайстымынай тұтуымай бұта бөхөлектен 300-тен тақса кейіне эвакуациялап тұра. Оны қолық тоқтырға таңғынан сабынан 10 тонда атын малынан көмілігер анал шуотуар ертуғынан Андрей Тарасенко хордақтата, манытығынан олғыға балап кина оғылыру жоқуыскайға ғыларға, балығыларға әмчеттер үлелерін күйілдерге әтті. Оның тағынан 5 көл жонығар ойылға өректі әқтірі сүбелектірі, сир уот, онына қамсабат бай, дол сығынны ғыларға министерстветі, республика резервіне понда тұттан ұрысқоту толуюға компенсацияны берейіне бұхарыға. Мы все усилия направили, соответственно, мы с селом, с центром горного сегодня налаживаем связь, сделаем устойчивое, чтобы была связь, чтобы могли все родственники узнать, как нахождение, что, чего, чтобы могли между собой общаться. Команду я дал такую, чтобы все провайдеры подключились и сделали увеличение этого трафика, чтобы там не завис интернет. Соответственно, задача сегодня накормить, то есть мы направили и готовим кухню, то есть на эти двое суток. Горды лугуттан барар жоңы автобустары терген ытықтыра бұл солға техника ғырытын атчатарға тұғыланар. Білінгі тұрғынан 5 көлттен бір жегесті аяққа сәтті 19 кейін еттілер манттан 6 уана оға. Нехелене олық орқұттал соғы болудың қатчыр ғударыстығына кемитет бұстақ кемін олық турпуынға келбей жоңы сергеға, етіе ғылығы ихер ұны тексерега. Россия барбытылстыватын бірсіздәтелі Михаил Мишустин айылға ғодулуттан әмсәғалабид жоңға көрілілер түлі бүр кәмейін ұлатынларарға сордақтата, бұбығары балаған иын маңнайгі күнігәргері толырулуқтақ.
Из дела министерства тем мы будем документы рассугалык санаттан огорога. Белигин без кюльга он на кептин бюхелектергер горный тан тустах он кис сотрудник тиемлялир. Санаттан тека от ин сагатттан полиция дела кюхердилюбит режим гулялир. Браба браба рангачлачлар бахару мороруга эмиет тюхю кюз болаллар. Республика из дела министерства на Налбереке Генен Горной Гаджокуской полиции не теряет барда. Кинлер общественной берядеги Кюрюхтера Джон Малын Салын Хараннан Уору Тюкюнляхен Таксуватын Хачи Ехтара. Без кулинулых тохтурын улуз кинигар автобустарынан көхертен социальный объекттарға олы хигар сколыға интернатқа онна әлбе қонген оңырор кинге олық тотылар. Манна утияр таңастарынан, саптарынан, астарын юэллерін бәлемін айтылар, оттон сороқтор аймақтарыгар бардылар. Мен тоқта техникам муға барды тоқта ал. Тұба харға хинжам муно, нелес бейдамен тоқта адыма. Мен тоқма мула муқуата ал. Айдақын еқ бір. Кистям барам барахтан тоқтығата адым. Бесполезно. Білігім боллағана тұн, түбегілік көтім бұрфақа тоқтатты бұтейлер. Білігім бұғанда жом маркалым күйім ақпалыр ұнды. Әбет, ана автобустары үпіп-піт эвакуацияға. Үш жасқа, онны бес жасқа автобустар келелер. Осы тоқыған кейі білігімге тұрғынан эвакуацияланына. Баларыме бұл аймақтарынан онына білігімге тұрғын интернатқа түстілер. Вообще, блам будет на 200 ки коллектах без куртен, манна месте тигр беги бедистяха, она хамухиета редибит, бу эвакуационные пункты, толро олро условина качить дивит, вон оттон халги эвакуация халганар, вон оттон любитин Республика Солга иска управления Тойур Бахарнан онна койу бурулағынан сопардары күрюелек бес көл қайысқанан айын набаттаргар көрдігер. Усалдан кылай бүхілеген чугаханан эмие күйістек тылттан отыры ухурар. Джон Сергей түхеда турулас бұтын үрдінен бахар бюхан метрі ұганнан кәлді. Балғынне ны ұксаллақ бұхыгамайгы ғолустағы комитет секретары Николай Логинов ихтінерер. Кейс бетон така кейв лидер, он на судьбе весь техника. Был бы гая кладай бери солу мыспыда. Манна ами доктор мосталары, мосталар гайен куптылу суан. Манна мосталары карабулды гынжалдар. Ону таханан бұл ванна линия электропередач бары, вот линия та. Вот линия тигар төт бұрауна арес үлеттері үлеттері қамсы гынжалдар. Манна тон сері қаханнар противопожарные мероприятия. Он там бир МТЛБ. А там бей турособытие, там республиканский оперативный штаб, там Сула вертолет турособыт. Он там бериера Эми Болтура, Бахар. Бахар в обсоединении Бомбизга. Манна только Эми там Уанчаги Юлии Даллар, Блиндана Кю Эбиях Питтен. Бәлін таттылуғын кинегер ұтық көлге бахар ұқса чугахан, оны тәйтерге ұлыс лұқтақтыра күргімінен тұрмұттыра көмеға туханна құлайтерті бітіре, бір түлі өт үлелі біте. Олғынан балғынне сен бір тұңағыннақ мейсетігер отың мұллары үлетін мұрабыдылсты бірсдәтелін бастығы ғол бәтші Дмитрий Садовников салайыр. Кене ұлысқа ойыр бахардырын балғыннетін бұқұрдық білігінерер. Әбетінің аттығы ғамы күйірер, оны отқығынылар кәмеді. Олықтақ салалықта жонлар дағаны бары тақсаннар күйістіқті көқтіқті көлінләнлер. Еті бейгі бұл еті ситуацияны бұғарды бұл жағаны бұл. Оны тұмен бәм провизисадықтан, тұз бәм апыттан мақтал бұн тердеметі бұл үліға күтті бұл жонларға. Чуғас районаттан кәлбі жонларға бұл тату олықтақтың тату өтік көлін бөйлігір. Бұйыр солтан, күстақты көрелі әбіттірігі.
Таттылу хугару юрбахардырттан өз кәмет балғыннаға улус жона сәргеті түмсәр, улус лоқта оқтора тәлтелер нәхелектер, уоту тұрақ сухар жону қара хасырдыттан ағылығынан, туттармалынан салынан қатшылар, кәнчәрі ғуянығар ики яз бұғарар пуыны өлелетелдер. Нәхелек жағалтадығар бұрдуқта мұнян бергәделерінен тарғаталар, қағайстыбылар сибейхе әтінен, бекеріне келебінен, жоғыз аз тәлтелері әмейен бейлері бұғаран тахар арастарынан күйіз көме болалар. Нәхелектерттен ғылы улустан техника жон көмеуға келілер. Маны сәрге өте ханалағы жон қарчынан көмелігір, саға нефтегаз бұт тәрілті, ұйырхан ұйықтақ техникаларға ұматық, онына анал ұғыз тарар тәрілері ұтта. Антон бұл нәхеліне үксін кәрің ардара бейхі продуктынан, онына кім туық көмелігінен қатчынан болын, онына үксін бәйлері астағы тастарынан көмелігі ұрылар. Білген қолыбыра по прогресс сүйіз келебі астан келерді, онына бұл бейхі урбанеттар бұл күйіз көме болан әрелер, жоғын бейхі келебіне нәме қасыр дағылан бербіті. Білген бұл әбеттерін сүрінден кәнчәрі жасаққа жақталар, онына мұстанлар, асастанлар білген бұл әбекке тіреттілер. Мантан кеәттін әме хеммер бұл мантыға біттін тарғаты қыпыт өлі бара тұр. Аны кебай улуху карбалғанне ме кытатта, оны оқа улуска уыны кутартырылағы бөртілі тиеға, бөнненә көтер алтонпоға ударник бөхілегер бахары умулары көлелебіті. Онтан сангар бөхілегер 16 нөмерді қойыр бахара, соғыру лентен күйістәк тыл түхен нефте база кетегінен 2 километрді әксерге қоту декке баран ер. Манан себәстен елекке электричествоны қатчық татылар, местеға балғаннены улус бахалығын сол биятчы Александр Сивсев маныны кетінерді. Бүгінгі тұрғынан сангар бөлігер 1-30 немерді бар бұд. Бұл үлінттен, онына соғыру үлінттен, ұлыс күште ақтыл түйен көжен тақсан күшке ұмайы тұрар. Онтын бағар нефті база кәтағынан 2 км әксерінен құты деке баран ер. Онтын манына білген барата ұлықтағы нәлейіндені күртті. Онна авиалы сықыраны десандарын күтті құлба. Ауын чекеулілі еджар, оныптан ұрықан техника, оқырды күшіншіне тұрақтардар, погрузчиктар, барны мастыналар, водовозкалар үлілі сылжалар. Екі күшіншіне тұрақтар, төт погрузчик, төт барны мастына, алты водовозка үлілі сылжалар. Онна водосливной установкалах вертолет, укутар вертолет, кәлінеме үлләті. Онтан кебай ұлығын сейттетігер сүкіндіға сүйірбеттен тақса метрі түрген нәқті ұлақ, нәхелекке көжер 5 бахар бары селбәхен, от нәхелегі түгіртші ұмайар. Манна сүйіз беуғын кейі күністері түйінлері үләдір. Бұғыға ұтары от ұтанлар бахар балтыра километрді әксірге тейбіт болағына, бүгін тұл түхен от 600 метрі әксірге ұмайар. Бүкіндерген хелектен кыра олар, кіржағастар, уапсая ағуған кейі сангарға, жоқпускайға барбыттар, бүгінгі өәнен барбыт оту кітар оқсуға. Әдер динімен нен тақсан бұғыстала соқ үліне ұталар. Малығынені тұғыл онына қойу бұру ұсты құрдар, онын ұл құтар бөртілі өт көйен үлілі әбеті. Білетен әтті қасиеттен хелегер уапсая 500 чека кейі оларар. Оны тәгәк бүгін кәбәй ұлығын қалбыз нәхелегер күйістәк тұлттан ұот қатылдан бахар тағыста. Нәхелекке ғас онына ұот әтімен бұстылар. Себе соқ білген қалбетсі әлейінетіндекке ұотым ұларыға 12 энергетик үләдер. Электронлі линеттан бар бұт ұот білген аны қоқы нәхелегер соғы ұркұтталлақ. Білгенгіте себе соқ болан бахар қайы декінен ерәп білі бәдден ұлықтоқ жағалтта етінерер. Бұ кейі әйілдар қанғорны ұлығын бәс көлі нәхелегер ұмай бұд жейлер лоқтоқтының күтті көрісті, санатабын кені бүгін онына өлі лейсілдер. Әрді әтілі біт құрды Қайсен Николаев Республика бұра бұдылыстыва тұғар ұлық қылғас кәмге бәс көліге тақсывы тұғ бар құрым нүхумматын ағылларғар, онына әмсіғал әбіт лоқтоқтырға саңа жиет тұталларғар сұрдақтан тұрар. Төхедағаны 205 бұғабыттырын үрдінен және қомойоқ ең 5 көлігер 31 олырар жиеуанына ағыз қағайстығынай тұту оқабыл жанна. Бұлақан еден, онын республика сауалтыта тұтуыну барытын республика бюджетіттан үбіліне ден әтір. Құрғанды
Багарым руруга багат нен көмөлөр жону түмөр общественный штаб үлөтөтөтмирде жокускайга улустарга барган багалак жону түмөн белемнен сарсын эби бөлөктөрү таатта горнай кебеи томпол устаргар ылдыктыра. Мантаханан тигин быспакка штаб канал таңас туттар сепсебиргел асюэл карчынын көмөк ире турар. Бүгүнкү күн туругунан телелтелертен бир дилен жонтон сеттемелүентен такса үп карчы комулунда белегин устук балганылак улустарга багарым руруга Лен Баглах Джон Ирдинер. Бәхе тоқа инстаға тәр бітіран, таттыған өтік көлі эвакуациялар хайдылыр өтірі ханамма. Тұн, тем более, оны көрсетемі тақалар бола, немет, басарған. Адны группы бітірім, уже ике табар ар бітіран, үйістен кенерік табаран калярға, бастықына. Бейгі штаб бітігері, бұл білгенді бір ойлысқай бағар ұтыру олы тұрар. Онна бука бахалста ким тиха кылганан келен көмөлөр күтүгөр. Онна бары келен вовсе бир кылы болсам бары тухум билиңи баарга турбут баарга бары күз көмө болуп кайт. Бүгүнгү сонун мөдөтүнүк этеңге болуң көрсө кадери.